Hello dear students. Today we are going to learn and understand a very interesting poem from English Balbharati textbook standard 4, and the poem's name is The Elf Singing, written by William Allingham. Elf means an imaginary creature with magical powers. टोकदार कान असलेला जादू करू शकणारा एक काल्पनिक लहान प्राणी. An elf sat on a twig. He was not very big. He sang a little song. He did not think it wrong. But he was on a wizard's ground who hated all sweet sound. So the poet is saying an elf sat on a twig. Twig means a small thin stem of wood that grows from a branch on a tree. झाडाची किंवा रोपाची लहान पातळ फांदी किंवा डहाळी. So the poet is saying an elf sat on a twig. He was quite small. He sang a little song and he thought it was not wrong to sing a song, but he was on a place that belonged to a wizard. Wizard means a man who is believed to have magical powers. जादूगर. And this wizard hated all sweet sound. इथे स्लाइडवर आपल्याला पिक्चर्स दिसत आहेत. या पिक्चरमध्ये इथे ही एक ट्विग आहे. ट्विग म्हणजेच झाडाची किंवा रोपाची लहान पातळ फांदी किंवा डहाळी, आणि या डहाळीवर हा एल्फ बसलेला आहे. एल्फ म्हणजे काय? एल्फ म्हणजे एक खूपच छोटा काल्पनिक प्राणी. तो इथे या झाडाच्या डहाळीवर बसलेला आहे. आणि हा आहे विजार्ड. विजार्ड म्हणजेच जादूगर. तर इथे पोएट म्हणत आहे की ॲन एल्फ सॅट ऑन अ ट्विग. एक एल्फ या ट्विगवर बसलेला आहे आणि तो फार काही मोठा नाही आहे, तो खूप छोटा आहे. आणि त्यांनी एक गाणे म्हटले. त्याला गाणे म्हणण्यात काही चुकीचे आहे असे वाटले नाही. पण एल्फ ज्या ग्राउंडवर होता ते ग्राउंड एका विजार्डचे म्हणजेच एका जादूगराचे होते, आणि त्या जादूगराला चांगले आवाज आवडत नव्हते. लेट अस अंडरस्टँड नेक्स्ट स्टांजा. एल्फ, एल्फ, टेक केअर ऑफ योरसेल्फ. ही इज कमिंग बिहाइंड यू टू सीज यू अँड टू बाइंड यू अँड स्टायफल युअर सॉन्ग. Here, the poet tells the elf to take care of himself because the wizard was coming behind him to catch him and to tie him up and to stop his singing. Seize. Seize means take hold of somebody or something. पकडणे. Bind. Bind means to tie tightly. बांधून ठेवणे. स्टायफल. स्टायफल मीन्स टू स्टॉप समथिंग फ्रॉम हॅपनिंग. कोणाला तरी काहीतरी करण्यापासून थांबवणे. इथे पोएट एल्फला सांगत आहे की एल्फ, एल्फ, तू तुझी काळजी घे. विजार्ड तुझ्या मागे येत आहे, तुला पकडण्यासाठी, तुला बांधण्यासाठी आणि तुझे गाणे थांबवण्यासाठी. Now let us see next stanza. The wizard, he changes his shape in crawling along an ugly old ape, a poisonous lizard. The poet warns the elf that the wizard is changing his shape. First the wizard turns into a crawling ugly old ape and then into a poisonous lizard. क्राउलिंग म्हणजेच रांगणे, जमिनीला सरपटत पुढे जाणे किंवा हात व पाय यांवर भार देऊन पुढे जाणे. एप म्हणजेच शेपूट नसलेला किंवा खूपच छोटी शेपटी असलेला मोठ्या वानरासारखा एक प्राणी. इथे या पिक्चरमध्ये आपल्याला दिसत आहे हा एक एप आहे. हा कशा प्रकारे चालत आहे? 2 हात आणि 2 पाय यांच्या आधारे जमिनीला सरपटत चालत आहे. सो हा एक एप आहे.
पॉयझनस म्हणजे विषारी. लिझर्ड, इथे पिक्चरमध्ये दाखवल्याप्रमाणे लांब शेपटीचा, कोरड्या त्वचेचा, 4 पायांचा एक सरपटणारा प्राणी म्हणजेच सरडा. A spotted spider, a wormy glider. The wizard, he is up on the bough. He'll bite through your gizzard. He is close to you now. Later, the wizard takes the shape of a spotted spider like this. Spots. Later, the wizard takes the shape of a spotted spider and then a flying worm like this. A flying worm. The poet tells the elf that the wizard is up on the branch of a tree and he will bite through his stomach. The wizard is quite close to the elf now. Here, spotted. Spotted means having many spots. Glider. Glider means here a creature that flies. उडू शकणारा एक क्रीचर, प्राणी. Bough means a large branch of a tree. And gizzard means a part of a bird's stomach. पोएट एल्फला सांगत आहे की एल्फ तू काळजी घे, विजार्ड वेगवेगळे शेप्स घेत आहे. आधी तो एका अगली एपचा शेप घेत आहे, नंतर पॉयझनस लिझार्डचा, आणि मग स्पॉटेड स्पायडरचा, आणि नंतर एका उडणाऱ्या किड्याचा शेप घेत आहे. अ वर्मी ग्लायडर, एका उडणाऱ्या किड्याचा शेप घेत आहे. विजार्ड उंच त्या फांदीवर आहे, तो तुला पोटाला चावेल. गिजार्ड मीन्स स्टमक. इथे पोएट एल्फला सांगत आहे की विजार्ड त्या उंच फांदीवर आहे आणि तो तुला पोटाला चावेल. तो तुझ्या खूप जवळ आहे आता. The elf went on with his song. It grew more clear and strong. It lifted him into air. He floated singing away with rainbows in his hair. However, the elf went on with his song. His song grew clear and stronger. It lifted him into the air where he floated singing away with rainbows in his hair. इथे पोएट सांगत आहे की एल्फ हा गाण्यात दंग होऊन गाणे म्हणतच राहिला व त्याचे गाणे हे अजूनच छान आणि मजबूत होऊ लागले आणि तो हवेमध्ये उडू लागला आणि तो फ्लोट म्हणजे तरंगणे आणि तो हवेमध्ये उंच तरंगू लागला. तो इतक्यावर गेला की रेनबो म्हणजे इंद्रधनुष्य, रेनबो त्याच्या केसांना टच होऊ लागला. While the wizard worm from his creep made a sudden leap, fell down into a hole, and ere his magic word he could say, was eaten up by a mole. Creep means here the place where he was creeping before. Air means before. Mole means a small dark furry animal that lives under the ground. Leap means to jump, उडी मारणे. Meanwhile, the wizard made a sudden leap from the place where he was creeping and then he fell into a hole. And before he could say his magic word, he was eaten up by a mole. जेव्हा एल्फ त्याच्या गाण्याबरोबर हवेत उडत होता तेव्हा विजार्ड वर्म म्हणजे ज्याने वर्मचे एका किड्याचे रूप घेतले होते तो विजार्ड, त्याने त्याच्या जागेवरून जिथे तो क्रीप करत होता त्या जागेवरून लीप केलं. लीप म्हणजे उडी मारली आणि उडी मारल्यानंतर तो एका होलमध्ये जाऊन पडला. होलमध्ये जाऊन पडल्यावर त्याचे मॅजिकल वर्ड्स यूज करण्याआधीच त्याला मोलने खाऊन टाकले. So that's all for today. We will meet again in our next video which is based on question and answers of this poem. Do watch that video to understand this poem better.
Link is given in the description box below. Till then, keep learning, keep enjoying. Bye bye.